Lorong dia ba malu karena insira orang hendak hau yang merkado tai besi atau relata baita bocira aktividade ekonomiku ihane Comprador barak hau hak basic mai merkado tai besi hodi compras sasam sira nebe precisa hodi festeja ba lorong Natal. Atividade econômica iha mercado tai besi antes tama ba loron Natal, movimentação comprador makas lahanesan ho loron bye-bye. Hodi sosa negociante sirania produto. Negociante Feliciano Soares contente he belehetan rendimento dia basic tempo Natal, sira belehetan to dolar tol nulu. Compara ho loron bye-bye dalam rumah hetan de dolar 5 to dolar sanulu. Hodi bele sustenta ba necessidade família. Compara con lorong bot nene, permas lorong bot ne pelo menos tang hasa ami hetan lorong inda mais menos hetan 20-30 ne. Mas kita compara vale van lorong mabaing ne da rumah hetan 10 in da rumah hetan lebih $5 asal. Mas te baje vai tu. Tama itan necessidade mak beo brigaita para de fanja ne. Be produto nesan ben se kol mora pichai se holi serne ho fos lai ser lorang foi ma loke jam foi loke be jam tuju foi mehetan 20 sana. Nunemos negociantes a Cinta Soares expressa ninia sentimento iha lorong bot Natal belehetan rendimento nebe diak compara ho lorong sira antes ne. Ane fan lorong bot ne hola itu. Emang hola berdina suna kamu di Kropa, Senora, Kotonura. Ane sa hangkon ba hamba lorong bot nian makne. Ane sa naipuan sira ba persijane mah hola. Compara tinam lorong bye-bye ne. Ane sa lorong bye-bye ne emang hola han kona ba produto lokal ne emang hola. Mamai hola. Ane sa lorong bot ne emang hola maka ba moro ba lorong bot ne. Além de ne, iha mercado referido, negociante sira fan mos ai fuan fresco sira hanesan abokat aina nas no seluk tan nebe ho foling la hanesan ho loron bye-bye. Maria dos Santos nurar comprador senti contente tebes bele hak besi kamba iha mercado tai besi hodi sosa necessidade sira ba lorong Natal ninian. Jaba Natal nian. Contente tua. Tuir observação, jornalista tatoli iha terreno katak movimentação negociante sira barak tebes iha mercado tai besi hodi bele prepara nos sosa sira nia sasan necessidade hodi bele prepara ba festa Natal ninia. Dan emang aktividade ekonomiku ya fating ne. Hau Natalino da Costa, Nelson Souza Batatoli.